Perang Tabuk telah berlaku pada tahun ke-9 Hijrah di antara pasukan Muslim dan pasukan Romawi Timur. Diriwayatkan bahwa Baginda Rasul bersama-sama dengan 30.000 tentara Muslim telah mengikuti peperangan ini, manakala pasukan Rom telah membawa seramai 100.000 tentara. Baginda telah menyahut seruan jihad ini dengan memanggil semua kabilah dan tentara Muslim untuk bersiap siaga dalam menghadapi pasukan musuh itu. Baginda juga meminta golongan yang kaya untuk menyumbangkan harta mereka bagi mempersiapkan perang tersebut. Walau bagaimanapun, terdapat beberapa golongan yang sangat takut dan ragu-ragu dengan ajakan perang kali ini. Ada yang memberi alasan bahwa mereka telah tua dan uzur untuk mengikuti perang. Ada juga yang mengatakan bahwa cuaca panas kali ini menyebabkan mereka ingin duduk di rumah sahaja untuk berpuasa. Firman Allah dalam surah At-Taubah ayat 49, dan di antara mereka yaitu yang munafik ada yang berkata, "Izinkanlah aku, supaya tidak pergi berperang, dan janganlah engkau menjadikan daku dipengaruhi oleh fitnah." Malah, bukan itu sahaja, ada yang lebih terkutuk perangainya apabila mereka turut mengajak dan menghasut kaum muslim yang lain untuk tidak turut serta dalam peperangan. Firman Allah yang bermaksud, orang-orang yang ditinggalkan bersuka cita disebabkan mereka tinggal di belakang Rasulullah, di Madinah, dan mereka, sememangnya, tidak suka berjihad dengan harta benda dan jiwa mereka pada jalan Allah dan mereka pula menghasut dengan berkata, "Janganlah kamu keluar beramai-ramai untuk berperang pada musim panas ini." Katakanlah, "Wahai Muhammad, api neraka jahanam lebih panas membakar." Kalaulah mereka itu orang-orang yang memahami. Surah At-Taubah ayat 81. Antara sahabat yang tidak ikut dalam perang Tabuk ini ialah Ka'ab bin Malik. Beliau merupakan salah seorang sahabat yang sentiasa berjuang dan berjihad bersama-sama Baginda. Bahkan, diriwayatkan bahwa beliau tidak pernah terlepas daripada perang yang terjadi. Kewibawaan beliau dalam perang serta beberapa kemahiran lain, seperti berpidato dan bersyair membuatkan musuh-musuh Islam begitu gerun dengannya. Dihabarkan juga, semasa perang Uhud berlaku, telah tersebar beberapa berita palsu berkenaan kewafatan Baginda sehingga menyebabkan umat Islam lemah dan lesu. Walau bagaimanapun, Ka'ab bin Malik ialah orang yang mula-mula mendapati kepalsuan berita tersebut dan melaungkan dengan penuh berani bahwa Baginda masih hidup. Semangat yang jitu itulah yang menyebabkan tentara Islam berjuang sehingga ke akhirnya pada perang Uhud. Sebelum berangkat untuk perang Tabuk ini, Baginda bertanya perihal Ka'ab bin Malik. Namun, para sahabat yang lain mengatakan bahwa beliau tidak ingin turut berperang. Dalam beberapa riwayat ada menceritakan bahwa beliau sedang menikmati kesenangan yang sebelum ini tidak pernah dinikmatinya sejak peristiwa pembukaan kota Mekah. Kebunnya yang subur, untanya yang mula beranak pinak serta banyak lagi kekayaan yang diperolehnya menyebabkan beliau tidak mahu turut serta. Jumlah tentara Islam yang sudah ramai juga menyebabkan beliau menyangka bahwa kesalahannya kali ini adalah dimaafkan. Walau bagaimanapun, Baginda menyerahkan perbuatan itu kepada Yang Maha Kuasa, karena Baginda ingin fokus terlebih dahulu kepada perang yang bakal berlaku ini. Selepas 10 hari Baginda dan pasukannya berada di Tabuk, pihak musuh tetap tidak muncul. Mereka mengambil peluang yang ada di situ untuk berjaga dan mengawasi jika ada tanda-tanda pihak musuh akan datang menyerang. Dalam masa yang sama, mereka turut mengajarkan Islam kepada penduduk yang ada di situ. Kemudian, mereka dikunjungi oleh Yuhannah bin Rubah dari Ailah dan menawarkan perdamaian dengan Baginda. Selain menyerahkan jizyah, yaitu hak yang diberikan oleh orang kafir karena mereka tunduk kepada agama Islam. Tentara Islam akhirnya kembali ke Madinah dengan kemenangan tanpa pertumpahan darah. Inilah perang terakhir yang disertai oleh Baginda Rasul. Sekembalinya mereka ke Madinah, golongan muslimin yang tidak ikut berperang meminta keampunan daripada Rasulullah. Mereka menyesal dan menginsafi perbuatan tersebut yang dilakukan untuk kepentingan sendiri.
Kesemua mereka diberi kemaafan oleh baginda kecuali ada 3 orang muslim yang keampunannya ditunda, yaitu salah seorangnya ialah Ka'ab bin Malik. Mereka bertiga telah dipulaukan selama 50 hari, tiada yang menyapa mereka apatah lagi membalas teguran mereka. Ka'ab bin Malik berasa sangat menyesal dengan tindakannya, nikmat dan kesenangan yang telah dikurniakan mengakibatkan beliau buta dengan dunia. Walaupun perang Tabuk itu tidak mengakibatkan pertumpahan darah, namun para sahabat akur dengan perintah yang dikeluarkan oleh baginda terhadap pemulauan tersebut. Mereka cuma khawatir jika pemulauan tersebut berlarutan sehingga mereka meninggal. Pasti baginda tidak akan mengimami jenazah mereka, begitu juga jika baginda wafat semasa pemulauan tersebut, pastinya ia akan berlarutan sehingga ke akhirnya. Walau bagaimanapun, Ka'ab bin Malik tetap berusaha agar dosanya diampunkan. Beliau tidak pernah lupa untuk berdoa meminta keampunan di atas dosanya. Saban hari, beliau akan sholat di masjid di belakang baginda. Ka'ab bin Malik berkata, "Demi Allah, andai aku duduk di sisi selainmu, wahai Rasulullah, dari golongan ahli dunia, nescayalah aku mampu mendapat jalan keluar dari kemurkaannya dengan mengemukakan suatu alasan. Sebenarnya aku dikurniakan bakat bicara debat, tetapi bagiku, jika kepandaian ini digunakan untuk menipu daya, demi Allah, pastilah dia mengetahui bahwa kata-kataku kepada Rasulullah adalah dusta walaupun baginda terpesona dengan kata-kataku ini. Jika demikian, sesungguhnya kemurkaan Allah akan diberitakan kepadamu wahai Rasulullah karena pendustaanku. Sebaliknya jika aku memberitahu hal yang sebenarnya, yang demikian itu kamu pula yang akan murka ke atas diriku dalam hal ini. Sesungguhnya aku menginginkan kesudahan yang baik daripada Allah. Demi Allah, aku tiada sebarang uzur sedikit pun sehingga tidak mengikuti peperangan ini. Demi Allah, sama sekali aku belum merasakan lebih kuat dan lebih ringan untuk mengikutinya, yaitu pada waktu aku menarik diri daripada menyertai Rasulullah sehingga tidak ikut ke Tabuk." Baginda bersabda bagi menjawab keluhan tersebut, tentang orang ini, dia berbicara benar. Sekarang, bolehlah engkau pergi sehingga Allah memutuskan suatu hukuman tentang dirimu. Hadis riwayat Muslim. Mereka diganjarkan keampunan pada malam ke-50, usai Ka'ab bin Malik sholat subuh di perkarangan rumahnya, beliau tiba-tiba terdengar suara yang kuat dari arah puncak gunung Salein, yaitu salah sebuah gunung di Madinah, yang menyebut, "Wahai Ka'ab bin Malik, bergembiralah." Perasaan gembira tidak terkata sehingga beliau sujud syukur karena yakin bahwa taubat mereka telah diterima Allah. Beliau dan 2 orang lagi yang tertangguh keampunannya, Murarah bin Al-Rabi dan Hilal bin Umayyah berasa sangat gembira dengan berita tersebut. Firman Allah maksudnya, "Dan Allah menerima pula taubat 3 orang yang ditangguhkan." Penerimaan taubat mereka, hingga apabila bumi yang luas ini terasa sempit kepada mereka, karena mereka dipulaukan, dan hati mereka pula menjadi sempit, karena menanggung duka cita, serta mereka yakin bahwa tidak ada tempat untuk mereka lari dari kemurkaan Allah melainkan kembali bertaubat kepadanya. Kemudian Allah memberi taufik serta menerima taubat mereka supaya mereka kekal bertaubat. Sesungguhnya Allah penerima taubat lagi Maha Mengasihani. Surah At-Taubah, ayat 118.